Toi qui vis du désir de connaître l'amour, entends bien cette histoire, aux promesses certaines, empreinte, résonance d'une pure et cordiale merveille. En un proche pays de strass et de papier, où les pantins sont rois et ficellent leurs doigts, il est une fille au cœur large, rayonnant d'herbe folle. Au gré des 4 vents et des levées de lune, son petit univers s'encoquille et s'enroule. Des mirages la bercent, des feux follets l'angoissent, une chaîne frivole encercle ses chevilles et son col est serti de givre et de pierrailles. Sous de savants apprêts, ces chimères résonnent, la pupille incendiée d'un soleil adultère. Lorsqu'advient la saison des brouillards et des veilles, ce jeune cœur, affamé d'absolu, au triste soir de son adolescence, s'en va flâner le long du parc et de l'ennui. Des poupées de chiffon y dressaient des statues. De leurs tempes fiévreuses, une eau morte suppure, et leur bouche stérile harangue dans les kiosques. Des vœux de carnaval poissent sur des vitrines miroitant d'yeux secs poudrés de faux semblants. Piaillant sur le pavé de flatteuses rengaines, des amis de façade agriffent ses dentelles. Pris au piège et meurtri, tous ces désirs dressés vers l'inconnu des cieux, implorant tour à tour ou justice ou pitié. La folle enfant, infestée de reptiles, s'en va ronger son mâle en un sous-bois caché. Sombre et désemparée, elle espère au hasard.
À la frêle corolle d'un tout jeune asphodèle, elle humecte ses lèvres et délace son front. Sur un drap d'herbe fraîche, elle étend sa détresse. Elle cueille en bouquet quelques pensées secrètes et perle à ses yeux 3 reflets d'idéal. Un étrange désir la submerge et l'envole. Qui donc peut inspirer ces fleurs? Parfum léger, délicate caresse. À l'orée des bosquets, ses vestiges soupirent. Sa beauté me séduit, mon néant le jalouse. Où le trouver? Où le chercher? À qui le demander? À quel enclos frapper? S'il m'était présenté, je fuirais aussitôt mes palais d'opaline. Des fruits de son verger, je boirais le nectar, et sous sa tente, irais m'épanouir à couvert. Dans sa fièvre, folâtre une prairie turquoise, chaude et riche d'espoir sous les vents du grand large. La samba des embruns la caresse et l'enivre, sa coiffe se dénoue et sa course s'affole. Peinturlurée d'écume, une mouette s'amuse. Des dauphins enchanteurs dansent le cotillon. Entre deux partis pris, des pingouins d'Audeline, un poulpe sénateur câline son sérail. Et toujours plus avant, divague la fugueuse par les chemins mouvants d'une idylle incertaine. Et toujours reculant, l'horizon qui l'envoûte disparaît aussitôt qu'il y pose le pied. Un léviathan phraseur séduit la naufragée qui se laisse abîmer dans des filets sans fond. Mais d'amour assoiffé et de transit équivoque, la fillette est perdue, fuit ses plaines liquides.
en sa chambre de lune, alors qu'en soupirant elle file un poème au rouet de ses peines, il lui semble qu'en songe vient s'écouler sans bruit d'un arc-en-ciel en pleurs une flamèche brune. À peine perceptible, elle attend sur le seuil. Dans la pénombre, la fillette, sans savoir ni comment ni d'où perle la voix, sans vibrer en son âme ces mots, quand cette nuit vient murmurer pour elle ou la fleur, ou l'oiseau, ou son aube première. Écoute, fille, et vois. Tends l'oreille, oublie ton peuple et le clan paternel. Le roi vient s'éprendre de ta beauté. Il est ton sauveur. À ses pieds, laisse-toi déposer. Et bien qu'un froid sournois siffle et rampe en ses veines, elle glisse bientôt de son lit gris de plumes, le cœur encore saisi du oui qu'il a cédé. La petite flamèche, au détour des venelles, instille à chaque envol un parfum d'angélique. Par l'arôme exalté, mains jointes et tendues, la fillette s'élance vers ce qu'elle ne sait. Mais lorsque du portail la herse millénaire claque ses dents de fer et verrouille l'enceinte, sa jeune ardeur vacille et l'effroi la tourmente. Les petits du renard, de la chouette et du loup jettent des cris plaintifs, le réclamant pitance. Des mouches de salon, bourdonnant des sentences, tricotent doctement de pompeux phylactères. Des portraits de famille émaillés d'amour-propre, panaches de grief, d'hypocrite tristesse. Les spectres vagabonds de ces jeunes errances gigotent dans le vent qui la traque et l'étreint.
Sous les rires moqueurs de l'hydre des roseaux, son antique diadème éclate comme verre, enluminant son front de myrtes écarlates. Un poignant requiem inonde ses entrailles. D'un éclair, la flammèche aiguillonne l'enfant. Attisée par le dard, ses colliers calcinés, par la poterne basse, elle échappe au Baal, dans des vapeurs de soufre et des volées d'insectes. Peu à peu, son habit se lacère et s'épuise. La flammèche en éveil, la cuirasse et l'éclair, exhortant la pauvrette à chaque coup porté. Après 1000 revers, dépouillé de ses charmes, loin des forêts de marbre et des embarcadères, fraîchement échoué sous des ciels d'asphodèles, de ses frayeurs, enfin, plus garde elle ne prend. Les glacis sont passés, des senteurs d'aloès apaisent ses brûlures, et ses pas dans la neige ne laissent plus d'empreintes. Au bas de l'olivier où la source s'épanche, un jeune homme est assis en habit de printemps. Cinq étoiles de pourpre épinglent son manteau. Il tient à deux mains jointes une houlette blanche. Il la tient haut, ardente, comme un chant de victoire. D'une grâce légère, il fait signe, comme on sème le grain, comme on ouvre un jardin. Jeune fille, approchez.
tandis qu'en sa crainte elle oscille, une aile clair-obscure la couvre de son ombre. Des reflets de mots doux filtrent sous le feuillage. Et cette voix, si tendre et si ferme à la fois, fait éclore à ses doigts 3 flocons de diamants. L'un est blanc, l'autre vert, et rouge le premier. Alentour du jeune homme, un éclair illumine. La fillette s'effraie, puis se laisse tomber. Au creux de son épaule, elle enfouit sa faiblesse. À peine elle respire. L'oiseau lyre s'étonne et la jongle interroge. L'astrolabe se brise et les ondes se brouillent. C'est alors qu'en cette étrange mort où tout semble renaître, elle entend résonner comme du fond d'un puits un tout petit tambour qu'elle avait oublié. Toute crainte servile en elle s'évapore. D'où me naît ce bonheur d'être ainsi dans vos bras? Qui me vaut cette paix? D'où m'en vient le mérite? Le miracle frémit, puis murmure un sourire. Lorsqu'en rêve d'étoiles, ton odyssée t'enchaîne au banc des eaux saumâtres, je dors sur le coussin. Lorsqu'en mer des Sargasses, ta voilure s'échappe et ta fierté s'effondre, j'apaise la tempête. Doux sommeil de mes sens, êtes-vous bien? J'ensemence les fleurs qui t'ont ravi les yeux. Êtes-vous bien l'amour que j'ai songé? J'ai connu ton désir, et ma grâce l'embrase. Combien je t'ai cherché par-delà le vitrail, me chercher dans la nuit, c'est déjà me trouver. C'était, sans le savoir, tout m'était insipide. Bien avant que tu sois, je te savais à moi. Doux élan de mon cœur, il n'est plus rien pour moi, ni patrie, ni saison, ni rêve qui m'enchante. Avec toi je veux être, que ta main me conduise. Jeune fille, ma chère âme, si tu veux bien me suivre, il te faut laisser faire et tout abandonner. Tes parents, la cime des montagnes, tes parents, la cime des montagnes, ta maison, le charme des vallées, tes coffrets, la profondeur des lacs,
et tes bouquets de fleurs. Ta douceur, mon Seigneur, m'est d'autant plus précieuse. Elle est ma tour, mon oasis, ma houppelande. C'est toi qui m'as choisi. En toi, je te dis oui, et c'est bien toi. Et c'est bien toi que j'aime. En mon sein, point de fruit qui soit plus savoureux. Laisse-moi te servir et vivre en ton côté. Je veux être à ton cœur. Le mien m'ordonne à t'obéir. Paisible, le miracle élargit son étreinte. Au plus haut de la source, il porte la fillette qui se laisse plonger dans des flots de lumière. Il grave de son ongle un signe sur son front, irradiant son désir d'ineffables soupirs. Enfiévré de douleur et d'alarme et de liesse, l'amoureuse nouvelle à son aimé se serre. De ses yeux gris de pluie, un voile se retire. Le jeune homme se tait, la pose sur ses pieds, met le doigt à sa bouche et son bras sous le sien. Confiante, l'enfant laisse s'évanouir ses licornes saphirs, ses perles boréales. Quittant nuit après jour les bastides mondaines, leurs masques de vertu et leurs bibles postiches, leurs rubans de baudruche et leurs cris d'automates, à ballons effeutrés, les amoureuses s'éloignent par un été sans lune au chant des tourterelles. S'affolent en cadence, boussoles et cadrans, s'affirment à outrance, bicornes et cabans, mais brillent à chaque veille l'étoile du berger. Au tout petit matin, sur un ponton de sable, alors qu'avec tendresse ils s'ébauchent l'un l'autre, aux futures épousées,
l'enfant réclame un nom. Grondant en son esprit, le jeune homme s'estompe. De la nuée marine, un tonnerre étincelle. Mon nom est limpide et vermeil. Il a les bras ouverts et l'oreille attentive. C'est au creux du rocher qu'on l'entend s'écouler. Il comble l'indigent, rétablit l'incurable, élargit le captif et forge l'impossible. Il est dansant de myrrhe et pense la blessure. Il est miséricorde et veille l'exilé. Il est dans le désert la source inépuisable, le pasteur et l'agneau, l'abeille et le rayon, la porte et le portier, la serrure et la clé. Le bourdon de l'aveugle errant dans les salines, la prairie des sommets, le cèdre tutélaire, la vivante sagesse aux fêtes de l'esprit, l'éternelle lumière aux soupirails de l'âme, et dans l'âtre du cœur, la flamme véritable. Livre-moi tout ton sang, confie-moi tous tes sens, mon nom, goutte après goutte, un peu plus chaque nuit, est pour toi répandu. En ta chair est ton corps trop brouillé de chansons. Sur le trône élevé de mon Père, tu me pourras connaître en pleine plénitude. Doux repos de mon âme, comment donc est ton Père? Ses joyaux et son sein n'ont ni âge ni borne. Firmaments et sommets se voûtent sous ses lois. Le condor et l'ourson, le chêne et la mésange, l'absinthe et la fourmi, le fleuve et la gazelle, la foudre et l'espadon, le silex et la prune, la banquise et la spie lui rendent leurs hommages. Et l'homme aussi, parfois, quand il ferme les yeux. Mille et mille cœurs purs chantent en son lieu saint, d'où des flammes d'eau vive arrosent les jardins. Si ton père est si riche, comment donc est ta mère? Il n'est d'étoile au ciel qui soit plus vive et douce. Elle est du Verbe aimé, l'immaculé visage. La lune et la panthère à ses pieds sont couchées, la glace s'attendrit, le volcan s'apprivoise. Son cœur est un écrin d'inaltérable gemme. Sur ses genoux s'endort l'affligé qui soupire et s'ouvre son manteau à qui cherche refuge. Elle est femme, elle est reine, elle est fille, elle est mère, et son voile nuptial jamais ne se déchire. Si ta mère est si belle,
de quel azur viens-tu? De l'amour de mon père. J'ai quitté l'infini pour t'en rompre les seaux, pour t'envoler vers lui. Tout est là, plénitude, bienveillant. Tout est là, plénitude, bienveillance et beauté. Tout est béatitude, bienfaisance et clarté. Le vieillard et l'enfant ont même chevelure, leur corps est de lumière et d'éternelle vie. Leur bouche est vérité, leurs accents charité. Hosanna, Gloria, Amen, Alléluia. Un jour sans fin ruisselle et sans fin carillonne, cortège d'oiseaux blancs, rameaux toujours nouveaux, fruits éclos 12 fois, prairies multicolores, palais de diamants bleus, amour doux et paisible. Seigneur, que de prodiges! Ô mon roi, hâtons-nous, déjà je veux y être. Demeure en paix, ma fille. La porte en est étroite. Reste simple, menu. Au creuset de mon flanc, laisse-moi te cacher, te baigner, te vêtir, t'abreuver, te nourrir, te peigner, te guérir, t'embrasser, te bénir. Quand surviendra ton heure, tu seras exaucé. Si ton cœur, en mon cœur, s'abandonne et s'oublie. Cependant qu'il avance en des voies inconnues, elle applique sans peur tous ses pas dans les siens. La chaîne de son pied se rompt dans les broussailles où gisent pantelant ses derniers oripeaux. C'est alors qu'alentour, son regard papillonne et s'égaie dans les terres des Mammons de midi. De ses tempes transpire un relent d'impudence. Une épaisse ténèbre auréole son front. Le jeune homme s'efface et l'attend sans mot dire. De nouveau pris au piège, appauvrie, humiliée, la fillette
tâtonne, implore son pardon, puis trouve sans effort le pan de son manteau. Quand dans le lit des eaux s'embusque le récif, les embarquent tous deux, un tout petit esquif, sur de vagues sillons vers le soleil couchant. Sous un dais d'elfes noirs, leurs yeux sont aux aguets, mais leurs mains au repos. Des arches d'acajou, d'onyx et de muscade labourent dans la houle un chenal de velours. Effusent les grappins, écornent les sirènes, tandis que sans vergogne, les haubans se pavoisent d'enjôleuses couleurs. L'amoureuse chavire et, prête à s'étourdir, sent sur son cou gracile se fermer la houlette. Les somptueux navires dressent leurs proues d'acier, de stupre et de fanfares. Mais leur troublant sillage bientôt s'étiole et meurt. Les fiancés s'esquivent,
puis s'éclipsent, puis se perdent. À la marée montante, ils abordent sans bruit un tout petit village aux sentes aplanies. Rassasié du parfum des fenaisons nouvelles, le jour est en sommeil et les volets mi-clos. D'étranges citronniers, constellés de lucioles, scandent le long des murs des psaumes doux amers. Une flamme arc-en-ciel scintille sous l'icône au fronton du cellier où la vigne est foulée. L'agonie dans les yeux, l'épaule flagellée, libre et compatissant, le fiancé tressaille, dégrafe son manteau, puis tourne le verrou. 5 étoiles de sang percent le crépuscule. Si vite me quitter, hélas, mon doux Seigneur, sans toi, tout ne m'est rien. Arrogance, illusion, pesanteur, inquiétude, ô vie de ma vie, si ton cœur se mourait, je périrais sans cesse. Ne me retiens pas. Il faut que j'entre ici pour payer ton passage. L'ancre est déjà levée, la mâture dressée. D'où je dois remonter, tu ne pourrais me suivre. Plus tard, oui, plus tard. Pour l'heure, veille, brille et ne crains pas. Bientôt je viens. Le miracle s'abaisse et dépasse le seuil. Il éteint son regard et son cœur se déchire. Des serpents sur la dune accordent leurs sifflets. Le rocher se craquelle et la hyène ricane. Le singe se libère et se farde de blanc. Sans savoir ni comment, ni d'où perce sa force, l'amoureuse est debout, le front contre la pierre, la main vide et tendue, étonnamment fidèle. Puis des larmes de myrrhe affluent de ses entrailles, en apaisent les feux et fécondent son deuil.
La nuit s'achève et l'aube pointe. Là-haut, la cloche sonne les 6 coups du matin. Des villageois s'approchent, mais leur voix reste sourde. Le jour s'égrène et vient le soir, mais elle attend toujours et toujours se languit devant le mur aveugle où son amour se cache. Soudain, l'âme vide de tout, de son absence emplie, elle s'avance et frappe, elle s'écroule et prie. Ouvrez-moi cette porte. Le bien-aimé de mon cœur est ici. Tout près, un chevrier qui passe, sur un genou se pose. Il a ciel étrangère, si belle et si perdue. Qu'attendez-vous ici? Pour qui ces larmes? C'est pour celui que j'aime. Il est entré dans ce cellier. En vain, depuis longtemps, j'attends. Pressez-le d'en sortir, il est mon fiancé. Ami, en cette aube éphémère, celui qui t'a quitté ne se peut rencontrer. Sans doute est-il ton bien-aimé, mais il n'est pas d'ici. Mon bien-aimé est là. Pourquoi me le veux-tu cacher? En me quittant, il me l'a dit. J'entre ici, mais bientôt je reviendrai vers toi. Dis-moi quel est son nom. Je saurai bien s'il est de ce village. Ami, je ne peux dire. À peine il s'est nommé. Mais c'est le fils d'un roi. Son empire est large et profond. Son vêtement est chaud comme un soleil. Sa couronne est d'air pur. Son sceptre d'asphodèle. Ses yeux sont bleus de ciel, tout saupoudrés d'étoiles. Ses joues sont blancs de lait, tout embaumés de roses. Ses cheveux sont cuivrés comme un matin de juin. Et sa voix, sur ma lèvre, est si belle et si douce qu'un sourire d'enfant ne vaut pas son pareil. De son père il était. Entre ses bras, il me voulait conduire. Mais hélas, il n'est plus. Pourtant, c'est lui qui tient les rênes de tous mes équipages. Sa mère est mienne aussi, et vierge très aimante.
À cette confession, le chevrier jubile. Oui, ma sœur, en ce petit village, au porche de son cœur, toute âme le désire, et le guette, et l'espère. Bientôt, le nom qu'il prend pour être reconnu enfantera l'eau vive en ta crèche d'albâtre. Un très léger frisson vient alors la surprendre. Un très léger vertige, une infime blessure, comme un tout petit rien qui brûle et vous ébranle, puis doucement vous ouvre un azur inconnu. Mon bien-aimé, c'est ainsi qu'on t'appelle, que ce nom te ressemble. Oui, mon frère, c'est bien lui. C'est bien celui que mon cœur aime. Et c'est lui que j'attends. S'il est ton fiancé, c'est le mien tout autant. J'ai fait la traversée par le même sillage. Tu peux l'attendre ici. Tu es au premier port de ton dernier voyage. Entre donc sous mon toit, fidèle fiancé. Soyons chers de nos chairs, mais c'est lui, et lui seul, qui sera ton fanal, et ta manne, et ta barque. Sous la fleur du pommier, ils ont dressé la tente. Parfois, le vent du large en mêle les cordages, comme un mauvais génie, les lambeaux du passé. Des ombres d'elfes morts mâchurent la feuillée, et l'âme se raidit, comme au-dessus d'un gouffre.
sculptée dans le mercure et tissée de byssus, l'oreille estampillée du chiffre des Molochs. Sous des néons d'argent, j'ai scruté les étoiles, et mon seul horizon fut l'onde d'un miroir. J'en ai la peau dorée et la bouche sucrée, mais ma langue s'aigrit, ma mémoire s'enlise, mon pied colle au bourbier, mes fautes m'empoisonnent. Demeure en paix, ma sœur de cœur. En ta plus haute chambre, assise en solitude, par l'esprit de celui d'où les biens véritables, sans jamais se flétrir, fructifient et s'écoulent, tu trouveras bien plus que tu ne peux œuvrer. Laisse-le purifier les rouilles du passé, franchis le seuil et vis, quitte à jamais pour lui les cornes d'abondance, les outres du savoir, les étoiles d'Hérémine. Refuse l'air du temps, la caresse des vents, les lauriers flagorneurs des faiseurs de néant. Déserte les caveaux aux vaines épitaphes, les couloirs nébuleux des apprentis Césars. Enfin, lorsque du jour s'évanouiront les ombres, renonce au treillis du ruisseau, à la pomme des pins, à la perdrix des blés. Laisse les nuits d'été, les senteurs du jasmin, les douceurs de la soie, de la flûte et du baume. Oublie la chanterelle et la fraise des bois, le sang de la cerise et l'aubier du cyprès, car tu es sa promise. Lui seul sait le trésor dont il te veut combler. Lui seul connaît le jour où tu pourras en jouir. Lui seul peut t'y conduire et t'en donner la clé. Ce trésor est son cœur et ton cœur est le sien. Tends vers lui tous les jours de tes jours. Abandonne en ses bras les travaux de tes mains. Ouvre l'oreille au nectar de ses lèvres. Offre-lui tout, jusqu'aux moindres cheveux. Enfin, lorsqu'au matin te frôlera son ombre, en son cœur entr'ouvert, laisse passer ton souffle. Alors, la chrysalide ouvrira les paupières. En 2 coups d'aile à peine, tu le pourras rejoindre, car déjà, il est là. Heureuse es-tu, petite âme, heureuse es-tu, si en moi tu te laisses vivre humble et caché, le royaume des cieux est à toi. Heureuse es-tu si, de moi, tu te laisses recevoir douce patience, tu hériteras la terre. Heureuse es-tu si, avec moi,
tu te laisses pleurer, tu seras consolée. Heureuse es-tu si devant toi tu me laisses te donner faim et soif de justice, tu seras rassasiée. Heureuse es-tu si, comme moi, tu te laisses toucher de compassion, tu obtiendras miséricorde. Heureuse es-tu si, par moi, tu te laisses purifier le cœur, tu verras Dieu. Heureuse es-tu si, à travers toi, tu me laisses rayonner de paix. Tu seras appelé enfant de Dieu. Heureuse es-tu. Heureuse es-tu si, pour moi, tu te laisses persécuter. Le royaume des cieux est à toi. Oui, réjouis-toi, exulte. Dans les cieux, pleine est la part que tu recevras. Car où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Sois donc sans crainte, petite brebis. Ton Père céleste a trouvé bon de me donner à toi. Et moi, la lumière, à toi je suis venu, afin qu'en moi tu crois, et que dans les ténèbres tu ne demeures pas. Reste donc en tenue de service, et garde ta lampe allumée. Qui croit en moi, même s'il meurt, garde la vie, et qui vit et croit en moi, en éternité ne mourra pas. Crois-tu bien cela? Souviens-toi, je t'ai gravé dans la paume de mes mains. Entre donc par la porte étroite, et qu'à chaque jour suffise son ouvrage. Beaucoup s'agitent et s'inquiètent pour toutes sortes de choses, pourtant il n'est besoin que de fort peu. Un seul bien est nécessaire. Tu as dit oui à la bonne part. Elle ne te sera pas ôtée. Oui, comme mon Père m'a aimé, moi aussi je t'ai aimé. Demeure en mon amour. Souviens-toi, ce n'est pas toi qui m'as choisi, c'est moi qui t'ai choisi et qui t'ai établi pour que tu chemines, que tu portes du fruit et que ton fruit demeure. Ainsi, lorsque je pars, n'est-ce pas pour revenir vers toi? Et alors? Ainsi, lorsque je pars, n'est-ce pas pour revenir à toi? Et alors, avec moi, je te prendrai, si bien que là où je suis, toi aussi, tu seras. Et je te laisse la paix, la mienne. Oui, je te donne, à toi, ma paix. Et ce n'est pas à la manière du monde que je te la donne, que ton cœur cesse donc de se troubler et de craindre. Aujourd'hui, tu ne m'as pas sous les yeux, mais encore un peu, et tu me verras. En vérité,
en vérité, je te le dis. Souvent tu gémiras et te lamenteras, tandis que le monde se réjouira. Tu seras affligé, mais ton affliction fleurira en joie. Car à nouveau je te verrai, et ton cœur se réjouira, et cette joie, nul ne le... et cette joie, nul ne te la ravira. Oui, je suis sorti du Père et suis venu à toi dans le monde pour qu'en moi tu aies la paix. En ce monde tu souffres l'adversité, mais sois pleine d'assurance. Je suis vainqueur du monde. Et chaque jour, loin du fracas des grandes eaux, au cœur du petit puits du tout petit village, mille échos familiers sonnent et se répondent. L'amande et le figuier, la canne et la cabrette, la pomme et le fenouil, l'ânesse et la colombe, l'orange et le brochet, l'olive et le pourceau, la meule et le bercail, la serre et le bûcher, la charrette et la faux, la navette et l'enclume, la boulange et le four, la huche et le saloir, la vendange et la tour, la ruche et le pressoir, la lyre et le pinceau, la plume et la clarine, la paille et le berceau, l'horloge et la poulie, le suaire et le roc, l'orage et la veilleuse, l'ostensoir et l'ambon, le cierge et le calice, le fils d'homme et le lion, le taurillon et l'aigle, le regard et la voix, le pardon et la grâce, la souffrance et la foi, l'espérance et la paix.
en sa chambre secrète, alors que tout repose, l'épi semé s'élève, et nul ne sait comment. Mon bien-aimé sauveur, jardin de mes délices, toi qui m'as consacré par l'onction de ton sang, d'un toucher de tes mains, d'un baiser de ta bouche, purifie mon désir, féconde ma prière, pour qu'en toi je me meure, et qu'en toi je revive. Que ton visage, enfant, sur le mien se dessine, qu'il fasse de mes yeux ton fidèle miroir, de mon cœur le cellier du fruit de tes blessures, et de ton crucifix, ou l'ébène, ou l'ivoire. Que mes nuits soient ta voix proclamant ton retour, ton petit grain de blé dans le sillon du pauvre, et ton brin d'olivier dans l'antre du violent. Que je te sois encore à nouveau transpercé, une sueur de sang pour l'âme qui faiblit et pour qui te dédaigne, une mort silencieuse. Que ta nuit me dépouille et me forge et me fonde, que ton jour me pétrisse et m'enflamme et m'inonde. En toi, je veux m'ensevelir et consumer ma chair au feu de ton esprit. Au creux pauvre et caché d'une humble maisonnée, si humble qu'on s'y perd et qu'on s'y trouve enfin, chacun, le cœur au large et la constance aux lèvres, ouvrageant le trousseau de ses noces prochaines, voit s'effeuiller l'automne et s'endeuiller l'hiver. Et nos deux pèlerins, au chevet l'un de l'autre, par la terre et le feu, et par l'air et par l'eau, leur âme sur l'autel vers l'Orient tendue, scintillant du reflet des feux de l'invisible, sèment un chapelet de 1000 petits pas. Le grain de sénévé et la rosée des prés, et la fleur de farine, et la fraîcheur de l'huile, et le lait et le pain, et le miel et le vin, et le crème et le sel, et le livre et l'encens, et le lys et la brise, et la myrrhe et la pluie, et la crèche de bois, et la croix de porphyre, sont toutes leurs provendes. 7 fois le jour,
Puis au cœur de la nuit, sans savoir ni comment ni d'où perle la voix, il brûle de ces mots, qu'en écho du silence vient enflammer pour eux ou l'étoile, ou l'agneau, ou l'hostie printanière. Père, Seigneur du ciel et de la terre, je te rends grâce de voiler tout cela aux raisonneurs et aux savants, et de le révéler aux tout petits. Oui, Père, tel est le bon vouloir de ta bienveillance. Tout m'est remis par mon Père. Nul ne connaît le Fils sinon le Père. Nul ne connaît le Père sinon le Fils, et à qui le Fils a le dessein de le manifester. Viens à moi, toi qui peines et qui ploies sous la charge. Moi, je te reposerai. Oui, de cœur doux et humble, je suis. Souffre sur toi mon joug, et laisse-toi conduire. Ainsi trouveras-tu le repos de ton âme. Oui, mon joug est bienfaisant, et ma charge légère. De cette voie lactée s'écoule un vin suave. C'est un baiser, tendre et brûlant comme la myrrhe, un alizé, doux et puissant comme la mort. L'oisillon s'y abreuve et perce la nuée. La chevrette s'y baigne et passe la muraille. 1000 fruits, 1000 épices, inconnus et secrets, y germent y mûrissent, et jamais n'y pourrissent. Le soleil, à la nuit, enlivre le bouquet, et bientôt le matin pousse son premier cri. Des éclats d'arc-en-ciel dévalent les collines, des grelots d'émeraude éclosent sous les herbes. La biche et le jaguar tressent des liens d'hysope. Sous toute peau, sous toute écorce, le visage adoré a laissé son empreinte. Des bouges du Shéol aux folies de l'Olympe, sa résonance ébranle et fige. Des échelles de plumes s'adossent aux nuages, où des nids d'alouettes couvent des fleurs nouvelles, les icônes flamboient, mais dans l'ombre, l'aimé, au travers du treillis, se laisse désirer. Avant que de l'amour ne s'éveille l'extase, il faut, sur la montagne, en espérer l'aurore. Et dort sous l'oranger le palanquin royal, tant que reste scellé le pavillon nuptial. Oui, si l'aube est certaine, les nuits, parfois, portent le masque. Dans sa misère, envieuse et morose,
La lune, à son zénith, obscurcit les étoiles. Des lémures diaphanes mâchouillent de vaines complaintes. Un paon jaloux et déplumé cligne de l'œil sur son fumier. Des cygnes esselés zèbrent la boue d'odes saumâtres. Un cheval pâle et solitaire hennit, hagard, des chants funèbres. Des tigres affamés rôdent sous les tonnelles. Des sylves de pommiers moussus dégorgent un cidre verdâtre. Des orques assoiffés hoquettent sur la grève. Dans la mangrove aphone et sèche, un crabe violoniste invoque la mousson. Les ciels dorés se plombent, les cascades croupissent, les monts neigeux charbonnent, les prairies se hérissent, le safran s'affadit, la framboise gangrène, la noix se racornit, l'asphodèle grisaille, la sirène altérée bougonne dans l'écume, un Crésus famélique tourne en rond dans sa cage, le phénix dégringole et grogne sous la cendre. La fresque se ternit, la statue se lézarde, les mots se pétrifient, les hymnes se tarissent. C'est alors qu'à l'abri d'un bienheureux sépulcre, comme d'un encensoir aux pétales d'argile, vers l'amour 3 fois saint, volent du cœur de l'humble les 7 parfums reçus du baiser de l'aimé. Notre Père, qui es aux cieux, sanctifié soit ton nom, vienne ton règne, ton bon vouloir se fasse, ici-bas comme au-delà. En ce jour, donne-nous notre pain quotidien. Toutes nos dettes remets-nous, comme nous à tous ceux qui nous doivent. Aux tentations, garde-nous de céder, et du mauvais, délivre-nous. Amen. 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 Et par les 5 portiques du parvis de l'époux, sous l'arbre de la croix, le sarrau ceinturé, chacun fait son ouvrage, compagnon de service, languissant en dedans d'être tout à lui seul. Quand l'un vient à tomber, l'autre est là, qui l'épaule. Et l'âme persévère en sa lumière obscure, exaltant son sauveur, mourant de son désir. Sous l'onde de minuit, exulte son esprit, et les fruits de sa peine, un à un, se distillent en liqueur d'Angélus et d'Ave Maria.
Enfin, lorsque la mort est presque consommée, à l'aube de l'aurore, au-delà du désert, la voix s'éteint, légère, et laisse aller sa flamme. Mon cher amour, mon cœur ne s'exalte plus, mes regards ne se haussent plus, je ne prends plus un chemin de grandeur, ni de merveille qui me dépasse. Non, apaisée, mon âme est en silence, comme un enfant sevré sur le sein de sa mère. Oui, comme un enfant sevré, mon âme est en moi. Et toi, frère de cœur, enfant chéri du Dieu tout autre, au seul cœur de l'amour de son cœur, enfouis ton espérance. L'aimé descend alors au cloître du jardin. 5 étoiles d'azur irisent sa lumière. En 2 coups d'aile à peine, l'âme est là, à ses pieds. Il relève aussitôt la main de sa promise, la serre sur son cœur, et l'enfante au mystère. Toute âme qui dit oui, homme ou femme il n'importe, vivra de sa béatitude au revers des nuages. Et quand aura tari le sablier ses larmes, l'âme de chair ressuscitée en plénitude épousera l'éternel infini de l'amour de son cœur. Ce qui se vit en ce mystère, aucune créature ne le peut figurer, ni rythme, ni couleur, ni rime, ni raison ne peuvent l'enseigner, ni même l'esquisser. Cette éternelle vie de ce monde n'est pas, le chemin qui y mène non plus. Dans le cœur de l'aimé, tunique sans couture et chancrée sur le flanc, il faut faire le voyage, silencieuse et tranquille, les pieds nus, sans bâton, ni besace, ni bourse. Oui, Dieu seul suffit. Jésus.